Mga tugang maray na aldaw po sa Toy Gabos. Kumusta po kamo? Sana ayaw po kita sa pirming maray na kamugtakan. Ngunya pong aldaw sa Toy pong second edition, second week edition kan sa Toy pong programang pag-urlayan ta. Nadadamo po kita sa radyo natin 89.5 as in Siriman po sa Idol FM 105.5. And salamat po pala naman sa mga nag-greet kang sa kuyang birthday ka nagtalikod na aldaw. Sa kanya pong edisyon, dua po ang sa tuyang matutunghayan. Primero, ang mga developments kan mga ongoing projects hindi po sa Suriganaga. Pangadua po, iyo ang sa tuyang paggirumdum kang sa tuyang pong mga naging biktima kan mga traffic accidents hindi po sa tuyang lugar. Kaya po sana mag-iribanan kita. Sana po ayaw kita pirmi sa maray na kamugtakan. And ako po nagtutubod na lagi kita pong maray ang pagiya sa satoyapon mga pag-iriba. Bueno, nguna po ayaw kita igdi sa project site mismo kanipong sarong ginigibong Almeda, Bacolod Bypass Road. Ini po sarong nakulao na project na iniisip pong makahipno kang problema ta, makaresolver kang problema sa trapiko hindi po sa tuyang syudad. Inagalat ta po ning pahayag si mga update si Mayor Nelson Ligacion. Sabi po nga ni kayan, dawa po may pandemic, labo-labo po ang mga projects. Ano po ang nagtatao sa iyan ning giya? Ano po si tao sa iyan ning inspirasyon? Tangali pong hindi dire-diretso po ini mga proyektong ini. Dalanon ta po ang video nito. Ang totoo kayan, Councilor Lito, si Kalipisilan namamatian sa Godin. Bako lang kan magpon si ASM, magpon si pandemya, bako lang kan sunod-sunod linamasa kita din mga makukusog na bagyo. Kundi hanggang ngunyan dahil pa man nare-resolveran si problema sa COVID-19 and minamatik na pa si mandatang epekto kaini siriman kan bagyo. Alagad dahil pwedeng panluyahan kita, dahil pwedeng linhuli sa mga kalamidad na ini, magpundo na sa tuyang mga pangaturugan. Bako para sa satuyang sa diri, alam ko iyo man ang namamatian, kundi para sa tuyang mga pagsiserbihan digdi po sa laog kan sa tuyang syudad, lalong-lalo na para sa mga kaakian. Kaya ini mga proyektong ini, alay ta ini para sa inda, tiglalapaygutan ta na makakuan in mga magkakanigong pundo an mga arog ka ining proyekto kumbaga pang matagalan ini asin sinisimbagan ka ini si manlain-lain na pangaipo kan sa tuyang mga pigsiserbihan digdi sa laog kan sa tuyang syudad. Kaya kinakaipuhan na pirming makusog ang buot, kinakaipuhan na pirming on the go. Pero kung ma-mention tagiraray si mga projects ng pinunan, Maricolta weekly, si mga tigpulantang construction starting sa Santa Cruz. Iyo po. Si Saro sa kumbaga showcase ta. Pinakainot na showcase kan sa tuyang mga proyekto in accordance with the policy of decentralizing essential government services. Iyo itong ginibuta asin padagos na ginigibol sa Santa Cruz. Konstruher ta duman na City Health Office to. O kaya garo maserbi ining garo satellite hospital. Garo satellite hospital inulit 24/7 may doktor diyan, may nurses, medical personnel, may ambulance, may delivery room diyan, may emergency room. May mga bulong na kinakaipuhan. So ito, napunan ta po ito February of this year. Ready na ito for turnover. Except that, may mga additional works na kaipuhan na ipadagos. Ang target naman kayan by next year, probably first quarter,
maging operational na siya. Pandua, itong bagong eskwelahan na tig-establish sa Taduman sa sarong ektaryang daga na itugdokta na po Bagaduman itong duwang palapag as in 8 classroom na school building. Aside from that, itong tinampo na ma-connect ka itong main road sa may Tiburak na going to Jolly Neighbors papunta duman sa may Bernardo's Compound. Drainage, ongoing construction. Siriman, may pinunan kita duman na bago, evacuation center. Si standard evacuation center based on the requirements of the Department of Public Works and Highways. Karoon po nga dyan, Mayor, itong Almeda Mabolo Bypass and si mga multipurpose building and ganyan po mga tugang, hindi pong balatas multipurpose and training hall. So, sabi nga ni kayo mga tugang, daw may pandemic, tuloy-tuloy ang mga plans. Mayor, thank you. Dawa po may pandemic, dagos-dagos po ang project. Hindi po talagang dapat giribuhon at ipadagos. Hindi po baga na rehearsal na ni Mayor Legasyon na dapat po magkatarapos-tapos na. Araw po kani, napula pong orgulyo sa mga taga-barangay Balatas na igwa po kami mga araw kaning building kasi po magagamit sa sampuya po mga constituentes kan barangay. Dakula pong magiging tabang sa Barangay Sabang. Yan, multipurpose building. Dahil po dyan magkakaigwaning saro pa na evacuation center pero katong sa Asia Care Center ni pig-evacuaran. So at least po harang nilang yaon lang po sa sarong lugar sa evacuation center dahil masyadong dahil po duman pig-tubig and madali lang po si pag-responde pag yaon duman si mga sa mga evacuees. Ang kagayon ng kani tabikap dawa igwa kita ni mga pandemic, dire-diretso manggirari si mga. Iyo po yan si dahil sa suporta po siguro kang kang lokal na gobyerno kang naga kaya padagos po and of course si DPWH po dahil nagpapabaya po. Okay. Ang Sabang kaya po mga tugang saro po ni sa saro po ni sa mga critical areas kang naga. Ever since po talagang low lying po kaya ba na po ngayon mga barangay officials kang Sabang, yaw po ngayon sa barangay. So salamat Abi Kap, salamat po sa oras na pigtao mo sa samoy. Ang natapos ng infrastructure na introduce kang city government sa pamamagitan ni Mayor Legasyon, iyo ang Barangay Santa Cruz National High School. And nagkukuruan nga sa mga estudyante, nagkukuruan ng module sa barangay. Baka next year, una naman itong satellite market, sa dit na Paris Bureau 5, malaag man dyan, and TNT outpost. And i-mention ko na rin, nakabali mo sa plano ni Mayor, sa pamamember, kabali sa plano ng Sangguniang Panlunsod, magkakaagawan dyan ng low-cost housing, garo condominium style ta medyo ma-maximize sa area. Gusto ko pasalamat ang pamilya Kapukaw. Dahil kung bako sa inda na sa pag-negotiate dahil sabi ni, dako na ang tabong yan, sa yung mga kabarangay. Si Daganindo nagtugot na ipabakal sa gobyerno. Kaya may room ang Barangay Santa Cruz for infrastructures. Kung bako sa inda ka, may man yung gabos na yan. And sa liwat, pasalamat sa Sangguniang Panlunsod, sa Indo, mga city councilors, kay Vice Mayor Nenny De Asis, and kay Mayor Nelson Legasyon. Sa maabot po pala na December 2, aga po yan, alas 8:30 ng pagkaaga, yun po ang groundbreaking kang Yabu Elementary School. Diyan po sa Sitio Yabu. Arayo pong maray na sitio ini kang barangay kang Carolina. Kaya po pong maray ning elementary school dyan. Kaya po naisipan po kang lokal na gobyerno na magbugtak ning eskwelahan po dyan. Sa tabang po kan sarong very generous na lot donor. Ikadua po sa December 9, yun po ang groundbreaking kang Mabolo Multipurpose Center. And sa December 16 po, sarong pong very important project. Ini pong groundbreaking kang Naga City Science High School
Balatas Road, ano. Ini po ma-east kan traffic dyan po sa lugar pong yan kang Balatas sa Pasiring Igdi sa Concepcion. So yun po yan ang mga naka-schedule na mga groundbreaking ko niyan pong December. Pero sa likod po kani, dahil po nalilingaw ang administrasyon na asikasuhon ito pong mga least privileged na mga kababayan tayo sa Naga. Lalo na po itong mga members kang least economically resilient communities, ito pong LERC. Kaibanan na po si Councilor Lito, Councilor Buddy. Kasi yun po ni ang nagsasabay sa prinsipyo na growth with equity na kung saan nag-uuswag sa ito pong syudad pero dahil piglilingawan si mga pobre na iyo pa ang makikinabang kan mga proyektong ini pag-abot kang panahon. Mahiling po nito sa likod ang sarong-salit na groto na tigtugdok sa gilid kang tinampo, hindi po sa highway sa Pacol. Significant po siya dahil po ining portion na ni dakol na po nagbuhis ning buhay di sa lugar na ini. At sa matter of fact, ang sa ko pong kaklase sa elementary, igdi po na aksidente, igdi po nagbuhis ning buhay. Ang sa kuya pong barkadang trainer kang Bureau of Fire Protection, igdi man po nagbuhis ning buhay sa portion na ni kan tinampo kang highway sa Pacol. As in, dakol na pong iba. Dahil na po mabilang sa duwang muruta ang naaksidente po igdi sa lugar na ini. May relasyon po ni sa worldwide observance kang accidents. Tangarig pong i-inculcate sa publiko ang kultura ning pagprebentar ning aksidente. As in, mag-obserba kan tamang mga regulasyones kang mga ahensya kang gobyerno, lalo na po sa safe driving. Last year po may mga activities kita. Ngunyan po because of the pandemic and mga restrictions sa movement kan mga tao, kaya po naging tone down si mga activities. Pero dahil po yan nagdi-diminish kan si quality kan as in enthusiasm kan lamang sa tuya na ipagirumdom ang importansya sa paglikay, tangarig pong makasalbar kita sa anuman na problema pagyaon kita sa tinampo. Kaya ngunya pong aldaw pong dako na pong kaugmahan ko na hagadon ko po ang presensya di kita panahon kan sa kuya pong kaibanan sa City Hall. Si Mr. Jaime Boboy Halcon, ini po na-imbelto sa sarong aksidente and naka-recover. Yahapot ko po sa iya, si Tabi Boy, si naging realization mo after na ma-figure ka sa sarong devastating na aksidente na si kaibanan mo nga ni nagbuwis ting buhay niya. Inot sa Boss Tabi Konsehal, nagpapasalamat kita sa kagurangnan sa tinanan kita ng pangadawang buhay. Dahil malingawan ang aksidente, natural sa tuya na nagdadrive ng mga bihikulo na magkaigwan ng mga minor na aksidente. Alagad itong aksidenteng na imbeltuhan ta medyo malain dahil nga sa sinabi mo na may buhay na nadanyaran. Asin ang sa sakuya man po, muntiknahan po kitang maputulan ng bitis. Na-realize ko po na what if nadagusan kita, paano ang pamilya? Paano ang magiging sitwasyon ka sa tuwing pamilya, kan sa kuwing pamilya, na mayong masuporta hanggang sila sa pagdakula kan mga aki. Mas maray siguro na kitang mga nagbibihikulo, nagmumotorsiklo, maging disiplinado. Isa-isip ta po ang mga batas trapiko. Sa parte po kan mga nagmumotorsiklo, magsulot permi ng helmet. Ang helmet po dahil paggamiton sa siko para sa payo. Dahil po kita magmotor kung kita po grabe ang kaburatan. Kasi po ang kausa po kan sa muyang pagka-aksidente dahil po sa kami parehas burat. Hali sa sarong okasyon, pupuli na, nakasabat kita ng aksidente diyan sa Pacol, nagdanyar buhay, kaya makulog sa partitana, may nawawarang, lalo amigo ta na nawawara sa kinaban.
Ano po ang masasabi mo, as in, ano po ang appeal mo naman sa mga agencies na kang gobyerno na nagkatarabang tangarig na itaas ang level kang awareness sa mga paglikay kan mga arog kani. Ano ang apilar mo sa sainda? Siguro sa mga ahensya na manunugod po dili sa pagmamanehan ng mga pagdadrive ng mga behikulo, ayuson po ang proseso kung pagtataon ng lisensya. Kasi sa paghiling ko po, sa panahon, mga panahon, makasakay lang sa motorsiklo, makasakay lang sa auto, pwede na mako ang lisensya. Ngunyan na nababaritahan ta na pig-upgrade kang mga ahensya na ni ang saindang mga kinigibong trabaho para mapakaray po ang sitwasyon kan mga mga motorista dito sa Pilipinas. Last na lang po, Sir Boy, ang sa imong mensahe sa mga kababayan ta, si mga jóvenes, si mga magurang, paggabay, tangarig pong maiwasan nini, pedestrians and motorists alike. Sir Boy. Sa kapwa ko po, motorista, inuton ta pong gibuhon, sundon ta po ang batas trapiko. Pangadua po, pag nakainom, dahil na magbihikulo, dahil na magmotorsiklo, dahil na mag-drive. Aduman po sa mga magurang, pag ansa indo po mga aki minor de edad, dahil na po paggamito ng bihikulo. Tasaro ta sa ang mga aksidente. Ito po mayong knowledge kung paano pagmamaniho, kung ano ang batas trapiko. Pangatulo po, magkaigo po kitang disiplina. Dahil po bako lang po kita ang nagagamit kang tinampo. Halos gabos po nagagamit tinampo, igwa kitang pedestrian. Nasaan kita po na nagbibihikulo, isipon ta na dahil nakita makadanyar ng buhay dahil sa satuyang kapabayaan. Tandaan ta po na sa paghali ta po sa satuyang harong matrabaho kita o may mga importante kitang kalakawan, igwa po kitang mahal sa buhay na naghahalat na makabalik kitang buhay. Salamat tabi, Sir Boy. Magayon pong mensahe niya sa World Remembrance kan si mga involved sa mga traffic accidents. Salamat tabi, Sir Boy. Kaya ba po kanya si Jordan Clarinal, dahil pa lang po nahaloy na involved sa aksidente. Jordan, kumusta ka na ko niyan? Ayos man po, may dikit pang taratanggalay dito sa po. Sinabi man po sa kukan doktor na mamati kumanda po yung taratanglay. Maida po kung sarong posisyon na igda, talagang magios. Ano nangyari ka to? Paano? Hali po ako sa ang kulon ko, garo bilar po. Kasi katong pauruli na kami, di ko po biglang lang baba po si truck. Sino daw, na budal. Garo laugon siyang maray or ako ang nakasudakula kaya pong truck eh. Ang dara mo, motorsiklo? Motor man lang. Motorsiklo ka. Okay. Nagiramdaman ko na lang po pag mata ko, nasa BMC na ko. Di ko na po magkatarandaan si Ibata. Ngunyan, after katong aksidenteng ito, ano ang namati mo na lalo na sa pamilya mo na naka-encounter kaning siring? Garo kala ko, katapusan ko na po. Pasalamat sa Diyos na di man po na maray. Kadakli Jordan kan mga nagmumortor kay ngunyan minsan ang helmet nasa siko. Imbis na gamiton, tama. Ano ang advice mo sa inda? Ano ang paggagamit ng helmet? Advice ko lang po sa inda, bako po sa siko ang helmet, sa payo. Pero dapat po ito yung full face na helmet para ako itong nagamit ko, approve talaga pong maray ang full face na helmet. Tading maray na si payo ko na tabangan ta. Palitong-litong ko, nagtangko-tangko, helmet ang bako ang payo ko. Okay. So salamat tabi Opo. Jordan. Salamat sa panahon na ni. Kaibanan mo si Sir Joey, si Tropa Nindo, so mga tugang igdi po na sinabi nga ni Jordan, importante personal sa pamilya, komunidad. So pag-observe, disiplina. So nakulang bagay po ni na igwa po kita na kaulay na mismong na-involved sa aksidente. In one way or another, hopefully makabukas sa isip po, lalo na duman sa mga jóvenes tango niya na medyo agresibong maray. Bako lang pagdara ng motorsiklo, kundi paggamit ng mga auto. So, salamat po sa tuyo.
you. Sir Rene, as far as public safety, ano po ang tinatabang ko sa DPWH to ensure na itong mga measures, interventions, engineering activities na i-provide ka public safety? Igwa po kita konservito ng sarong unit sa PSO na ng Traffic Management Center na iyo mismo ang nag-aasikaso kang gabos ng mga concerns. Pagpuon po sa traffic direction and control, so dalagan kang mga bihikulo sa daot ng syudad. Abot duman sa mga pavement markings and signages. So itong traffic engineering unit ta, igwa kita ng mga ekipayos na arugman kang ekipayos ng DPWH. So itong kneading machine, paglalaag po kay mga pedestrian lane, kay mga pintura sa tinangko. Igwa din kita ng kapasidad na mag-fabricate ng mga signages. Itong mga green background, ng mga sticker, pati itong mga no parking signages. Kabali na po itong mga one-way na tinangko. Gabos po iyan, from fabrication to pavement markings, tutuwangan kang sa tuyang opisina, so DPWH. Although mainly, so national roads po sa DPWH, kita po nagtatapang duman sa mga city roads, digbi sa may mga areas sa mga barangay. Ini bako sa ng proactive measures, kundi safety measures na din po. May mga lugar na karaskaso ng dalagan ng mga auto, dawa kurbada. So may mahihiling po kita ng signages na itong slow down, accident prone area. Nilalag na po yan sa tuyang opisina. So pag-irundong ka lang sa publiko na pagmamaniho, permitting pambuhay. Ang pagtupaw sa likod kang manibela, may kaatibat na responsibilidad. So data po iasa sa enforcers, may kaiasa na ipagpakitan ka po. Kung sa lahat na mismo, so disiplina, so konsiderasyon sa kapwa ta nagagamit kang tinampo, sa kapwa ta mga driver, pero minsan na may pagrespeto sa paggala. So yan po ang pinaka-importante. Salamat po mga tugan si Mr. Rene Cumba, ang Department of Gusto ko lang po ipaabot sa tuyang mga driver. Ang isang responsableng driver na inaapod niyo po ay dapat po bago po kita maglunad ng sasakyan, hinakaipuan ta pong aramon muna kung igwa po kitang lisensya. Of course, dapat aram na igwa po kitang driver's license. Apera po kayan, obligasyon din po kang sarong driver na aramon na ang imamaneho niya po na sasakyan, isa pong ay rehistrado po. As in po may OR at CR na Philippine daradara, kaibanan na daradara at na iyakan po yan sa laog din ng sasakyan. At kung pampasahero naman po ang sa indang pigda-drive ng sasakyan, dapat po may mga dokumento, yung inaapod na pong prangkisa na kaibanan po kang ORCR din po. Tapos bilang isang driver, dapat po ang disiplina po sa kalsada, pinyayaon. As in, itong dapat, di ba, sabi nga nila, dapat yung pasensya po sa tinampo. Isang pasensya po sa kalsada, dapat piripirmi pong saro pong qualification kang sarong responsableng driver po. Pag-adhere ka itong defensive driving. Yan po, sir, tama ka po, yung defensive driving na ina-apply na. Salamat ma'am sa mga pag-iundong natin. Thank you din po. Ini-encourage na po ang mga nagdadalan sa ngunyan na mag-observe kita ng safe driving na kari pong maiwasan ta ang aksidente sa tuyang lugar. Ikadua po, duman mo sa mga pedestrians, mag-observe kita ng tamang traffic rules and regulations. Kasi mga traffic rules and regulations, na kari pong maiwasan ta po na dakulan na aksidente na nagbubuwis ng buhay na mayo man pong kamalay-malay, nakakadamay po sa mga aksidente. Beno mga tugang, hindi po sa sunod Kanaga, igwa pong na ipasar na pong ordinansa ang Sangguniang Panlungsod, Ordinance number 2019-099 na nagre-regulate po kang mga speed limit sa mga mayor na tinampo, lalo na po si mga nagkawaray din. Ano po, dyan po sa pa Carolina, pa San Isidro, hindi po sa Almeida Highway, ako po kita mo dyan sa Almeida Highway. And tangari pong at least makatabang-tabang sa ispersos kan na gobyerno, lalo na kan national government, na mabawasan po ang mga numero kan mga traffic accident. Pasalamatan ta po ang panago sa pag-iya kan mga ayon sa kan gobyerno, LTO, DPWH, PSO,
Highway Patrol Group, as in iba pang mga nagtatarabang tangari pong mabawasan po ang mga aksidente sa tuya pong lugar. So kulibat po ang programa pong ini nadadangog sa radyo natin 89.5, siringman sa 105.5 Idol FM, and siringman nadadalan po sa sakoyang Facebook account, ano, and sa YouTube channel. Mag-subscribe po kita, tangari po makakuha pa kita ng dagdag na mga impormasyon. Nagpapasalamat po pala ako sa tuya pong kaibanan sponsor, ano, Dids Cafe. Yan po dyan sa main road kan San Felipe, Masiram ang mga kakanon. Siriman ang sa tuya pong amigo si Engineer Miterio Boy Aman kan Enjoy Realty and Development Corporation, and an LYRR Corporation, ano po, katabang-tama po yan, hindi po sa programa. Siriman, duman po sa mga nagkukumplian yung kanyan, happy birthday po sa Indoga Boss, ano. Sana po maglaglag pa, maglawig pa sa tuyo pong mga buhay, as in dagdag pa po ni mga taon. Dakol po kita mga stress, pero sabi nga ni kayan, party na ini kan sa tuyang buhay, paigtingon ta na lang po, pagayon ta, dahil po kita mawaran ning paglaom, tayo po yan an sa tuyang kinakaipan para po sa tuyang pong mga pamilya, sa tuyang pong komunidad. Beno, ang suugma po, Biyernes, ginibo po ang State of the Children's Report ni Mayor Nelson Ligacion, and pigpahiling po hindi si mga activities kan sa tuyang pong estado kan mga kakian sa syudad. Ang Committee po on Children sa Sangguniang Panlungsod, pinapamayan po kang very active na si Councilor Elmer Baldemoro. And iniimbitaran mo po kamo para po sa pag-testing kada pong sa tuyang bike lane sa kabilugan ka na Ciudad Canaga. Kulibat po ang programa pong ini nadadangog sa radyo natin 89.5, siringman sa 105.5 Idol FM. And masalamatan ko po pala si Ma'am na Mape Mariscal kang radyo natin, ang mabuot na station manager, and siriman ang idol ng bayan, si Idol Bong Villacruz kan 105.5 Idol FM. Siringman nadadalan po sa sakoyang Facebook account, ano, and sa YouTube channel. Mag-subscribe po kita, tangari po makakuha pa kita ng dagdag na mga impormasyon. So liwat po sa maabot pong Sabado sa ikatulong kabtang kasutay pong programang pag-urulayan ta po. Sa masunod pong Sabado mga tugang, sa muya pong ipapahiling sa Indo, ang sarong pong istorya kan sarong pamilya na inabot po ning labi-labing maray na kadipisilan sa buhay. Ang sayda pong ama, naging outstanding driver igdi sa Ciudad Canaga, and nagiyahanan sa mga aki, pero along the way nagkaigwa po ning dakulang maray ng mga problema. Ipapahilig po yan sa Indo, and sana po maguno kita ning inspirasyon igdi po sa istoryang ini sa masunod na Sabado. By the way po, kung may mga gusto po kamong ipaabot o gustong tukaron ng mga topic, mga suggestions, ano, dakol po ang mga nagsasabi kung mga masunod po mga topic, ipaabot lang po yan sa tuya, i-PM lang po sa tuya o i-text lang sa tuya, tangaring pong makaigwa kita ni magkakanig kong research, and may paabot din po sa Indo ang kabilugan kang istorya. So salamat pong maray sa Indo, mabuhay po kita. Ini po ang sending lingkod si Kagawad Lito de Rosario kang Ciudad Canaga, nagmamaot po ning katuninungan, kauswagan kan sa tuya pong siyudad, kang Bicol, kan sa tuya pong nasyon. Sa paagi po kang pagiya kan sa tuya pong mga lideres nasyonal, lalo na po ni Vice President Leni Robredo. So salamat po, maray na aldaw po sa tuya ka boss.